Ala siya jorin na mula-mula. Siya joro mula topa. Badama di hami godang mula-mula. Las paro ma do godak sobay. Malate mga padde nami ngay ulo hube Panginoon nami. Ope, asa binuwa ma tanulia binay ma tiping kapaso. Badang ma diha mi godang liat asang giat tuhata nama masu-masu. Badang ma godang liati.
tu hatta mula tema di kita salut na.